Vakwetu, Totem pandula. Shili shili osho. Vakwetu twepandula. Tiyalo, tete nandi mupopife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo va Alex Johannes. Nena apo onde tu twikile netukulwa letu etivali kudja mokambo oko Oumwaka Neputungu laMutumbula Shoonyeka. Hano etukulwa lotete onde lineekela oli shikula nawa, natu yeni etukulwa letu etivali. Oufiku owali lela ule kundili meke. Hano omadilaadilo okwali emulondola eemofi nokwa lumbuka ashike nale nokuli koima kwasha, hano oluwa lili pokutenda nale. Tapenduka ndele tai kepata opo ngoo aka tulepo ngaho onghuta yamadala waye. Mwashindange naye teke lilongekida nawa nokuya kolupale opo akalye onghuta. Konima eshi amana okutauluka oshedi okwa fikama nokuli opo ngeno aye kakele manga inaya okwaya kepata laina opo ngaho eke mulekele. Ina okwa hanga ngaa eli omutumba moipundi yopomafiya aye hano ahandjela eenyala daye komundilo. Polwamba naye okwali puna okakangwa kanini oko meni tamu ulike muna oimbodi taidi omwifi mutwima. Mukwaudimbi, omwayelepo tuu? Mwashindange ta popifa ina. Ehee, ove wa pitalu, to monika tuu wa homa owa hala nee okuya ngaho momaunda mumati wange? Nghiputungu ta pula. Heeno meme, ngaho otwa taalela moDjodjo, fye tu ka teelele omatukutuku pokapale nokudja opo otwa ya mediva osho, osho Mwashindanga a nyamukula ngaho ndele ta mwena po manga. Omukulupe ta nyamukula ta ti, Aaye, odo odiwa. Ndaluka oimbodi ei nde ku pele owei na ngaho natango. Owa finda mofuka mumati, omo omunhu u na okukala wa pashuka, hano ino kala nande to kofa wa fa ovana vooshiketi shanyina mesho ava tuu hava kofa oshita neexuxwa omanga ounyuni wa pashuka. Tala mumati wange, paife onda hala u uye apa ndele to tu eengolo ove u xumine momwifi ou. Omwifi ou otau kandula mo omipya adishe mondjila yoye, wo otau ku vatele u ka ninge omunghona moilonga yeni eshi to i ngaha. Kutya mbela ou e li mondjila ota kanduka mo nomukalo ulipi, oyo kai fi oilonga yoye ile yetu, sha ashike ove u na oku ka fikila to ningi omunghona paife. Mwashindanga osho a ninga lela, hano okwa twa eengolo ndele te linyukumine mokakangwa kaina. Konima meme waye okwe mu shita ponho natango ndele ta kufa po ekasha likukutu olo tali ulike kutya olodila ihe shiivike, kakele ekasha eli okwali lilaula foko. Ta lombwele omona ta ti, Oto tambula ekasha eli mumati, ndele to kala ho liko kashona keshe ongula hano to tameke ngaho komunwe wotete fiyo wa pwako, opo nee nawa u tameke omunwe wa shikula ko. Oto kala ashike ho liko kashona. Ekasha eli oli lile po okupofipaleka ovanhu, oku va kwata ko, oku va longifa ndele noku va dimbwifa. Hano okuhovela ashike paife ngeenge owa liko nena netukutuku olo tamu ka dja nalo pondjodjo ito ke li futa fiyo omomaonda. Omukulupe osho a kala ta popi ta twitwimike ngaho ndele ta mwena po manga. Nokonima okwa twikila vali ta ti, Keshe efiku to i koilongo ou na okukokota ko, opo tuu u dule okupofipaleka ngaashi tuu nde ku lombwela nale, omunghona woye oove ashike ta kala e hole nou na okukala to lile pamwe naye. Ngaashi to i ngaho ou na okufikilwa to ningwa omunghona. Efiku lekwato leni ino dimbwa nande okukala ino kokota ko, natango opo nee oimaliwa yoye oyo ho kwata otai ka indjipalekwa nande luvali fiku limwe nalutatu tuu. Ekasha eli natango olo eameno loye lakula, hano ou na lela oku liamena lo lihakumwe nande okulye. Ondi wete kutya mutu apa likapwila po naave wa aluka nale momaonda hano mumati wange, ame ondi uye ndi ku pe likwao, hano ka longe oshimati. Mwashindange ta tambula ekasha laye ndele nokonima ta nyamukula ina ta ti, Hewa meme, sha ashike omunghona wetu eshi ta fii po nee ile ou ta ka kala e li apa handi i, ita fii po oshipundi shaye puha kale nande etiko lohonde. Shaashi oshili onda loloka keemwenyo dovanhu di lile ngaashi ofika keshe efimbo. Onda loloka okweenda handi valula ovanhu ava nda lya medina ashike loye meme. Ame inandi hala vali. Oshinima shikwao efyo latate ola vela nge unene. Onghene noinima ei yoye meme ame onda hala okudja mo hano. Ame ndi mone ombili yange. Efimbo eli ndili meke okuli pomiti hano apa kalekwa lela omatwi. Eendaka adishe damadalo waye naina okwali lela tadi wile momatwi aye hano euditeko naana nawa nokwali nokuli ahovela takwena yee takakama. Neputungu tanyamukula omona tati, Osho kashifi vali oilonga yoye mumati wange kutya mbela ota fiye po oilonga nomukalo ulipi. Inashi kala oshisho shoye shaashi eshi sha wapala osho tuu shina okuningwa po ove udule okumona oshipundi osho. Hano eshi sha fimana ove okumona ashike oshipundi. Oshinima shikwao nda hala vali oku ku lombwela osheshi ashike kutya ino pumbwa okunyika ouvaya mumati wange. Ngeenge eemwenyo ode ku kalela ofika, oto di taataya po pwoove, ile ndi ku twale konima yepata, ndele aishe oyo tai halakana po. Dimbulukwa, omeehonde ashike dovanhu tu na okuxupila, ngeenge nena otwa hala tu kale ava twa hala okukala. Oto ti ngeno ha eehonde dovanhu odo ngeno ou na nee oilonga oyo mumati wange? Ile ngaho okalikadi oko u na opo, hano ekelashi oindaka yoye oshi na ouvaya. Ove ashike omona wange ou nde lineekela muvakweni aveshe, shaashi aveshe venya eembwa ashike da ka hanga. Mwashindange okwa kala a mwena manga ano eshi lela kutya meme waye okuna oku mu lombwela ta ti ngahelipi, unene tuu opo e mu keelele aha ye penekulu laye. Konima lela yokafimbo, okwe likolomona manga, ndele ta lombwele ina nondaka i na omufindo ta ti, Ee, osho ondi shi shi, ashike inandi shi hala vali shaashi paife naame ondi li pokuninga omudali nondi shi kutya oshi na osheehama ngahelipi kokaana okukala kehe na xe ile xe okukala ehe na okamona kaye, hano e ka kufwe ashike kovanhu ovo ve lihole mwene vo kave na nghenda. Ame inandi hala vali ohonde keenyala eshi nda ninga osha wana. Meme kufe nge mo moinima aishe oyo. Neputungo okwa li lela shili a lulilwa koindaka yomona onghene okwa nyamukula tati, Halakwa. Moinima ito di mo. Nokuli ito ningile nge tuu nai noindaka yoye oyo ya nyika oshinoko. Ngeenge ku na eshi to popi nena oshiwa ashike uye, shaashi pamwe oifima yokalikadi koye ohai kola. Shikwao, ino hetekela okuninga epuko nande limwe. To shikula xo nena medu omo a ya inali kuta natango. Onda fa tuu handi efele omeva monduda? Mwashindange okwa li lela a kamwa keendjovo edi daina ashike natango inadi mu imba okupopya eshi a hala okulombwela ina. Okwe likolomona nawa natango ndele ta lombwele ina ta ti, Ohatu tale tuu ngeenge itandi di mo. Ashike meme onda hala ndi fiye nde ku lombwela oshinima eshi kutya, meumbo omu omu na nee ile ohandi mu fiye mo nee noshitenya oshoye osho shelihumbato. Omukulupe ta kwata omumati melaka. Ee, aya. Ohatu kala nawa naye lela, ashike ongeenge ove nee naave to lihumbata nawa. Omunhu oo nokuli ota kala a pumbwa eyambidido lolela. Ame nokuli ngaashi ye onde mu tala ko onga okaana kange. Onghene keshe eshi ta ka pumbwa ondi na lela oku shi mu pa. Nokuli nandi ku lombwele oshinima shimwe mumati wange, ou na omwalikadi likadi wani? E na lela eenghono nondi wete kutya oku na lela noshisho. Owe mu hanga tuu poshini opo? Ondono ohai kupula omusho oyo. Ondi wete nokuli kutya ketemo nako oixuna ashike yongaho. Ove hawamana nge omumati wange wa etela nge oshitenya shi he fi omitutulombo ile omaningililemo walye? Mwaka okwa li ashike a fa i wete omadiladilo aMwashindange, onghene okwa li ashike tai popi tai twitwimike, hano tai popi itai pe omumati omhito, nonande oku tai twala omeva hako taku tungwa. Mwashindange ta nyamukula ina ta ti, Kakele nee keyambidido eli to ke mu pa, onda hala ashike oku ku lombwela kutya ino enghena po omukulukadi wange nelalakano loku mu kuma medimo. Hano inandi uda we mu fufula ile we mu monifa. Ove ino mu pa nande oshimbodi shimwe, shaashi shimha tuu ndele handi shi udu, nena komaondo ako ondi na okudja ko ngodula yoshihomo, yo oi na eemhawe ndele wa li oko. Ame efa omona wange a dalwe ye a kule e li nawa. Meme oshili itandi ku lile okafima koluko, shaashi oshili ngeenge onda di ko kwinya itatu uya tu mane. Lo edu eli ihali kuta mutu ove nee paife to ke li kutifa oshikando eshi. Oilonga aishe ei ho longele ovana vovanhu ame ondi i shi nawa, ove mwene ou shi shi lela kutya ondi i shi. Oshi li nawa. Ekondobolo eshi la popya ngaha ola fikama nokuli opo li ye neputungu okuuda oshinima eshi shi li ngaha okwa li a haluka neenghono nokunyamukula ta ti, Hum, kaana, opo u ule nge ngaho omolwashike? Ohandi mu ningi shike? Ndele ngeenge ou wete ndi na eshi handi mu ningi iho ya ashike naye? Ndele ame to shade mokati kovanhu. Uh, hamba oshinima hashiima vali. Ndele ino fya nohoni nokuula nge ngaho. Haame nee wa hala okusifa ohoni moipafi yovanhu? Okaana ove, owa hala okweetela nge shike? Ino, ino ninga nge ndi mwii nande nande oshili. Mwashindange ta nyamukula ta ti, Meme, ame onde ku lombwela ashike kutya omukulukadi wange ino mu kuma nande omedimo, ile ndi ude ove we mu monifa ile we mu pa oimbodi. Naave mwene ou shi shii eshi ho ningi ounona vovanhu. Ngeenge ava wa ninga omalai noku va xukila moshana inava wana, nena itava wana vali. Ounona vangapi wa dipaya meme? Ame ondi ku shi ndele naaishe ei ho ningile ovanhu ondi i shi. Paife oto lombwele nge wa tila okusifa ohoni keexuxwa edi de ku kondeka apa? Ove iho fi ohoni kovanhu aveshe ovo wa finga nounona vovanhu ava wa dipaya po molwa okulihola mwene kwoye ile okuliyambapaleka wa li. Inandi hala okutanguna naave noho meme nduka mondjila. To handula nge nena eli. Hano paife onda hala u denge nawa kutya omukulukadi wange ino mu kuma nande nande, oshili oto etele nge. Ame itandi kala ashike nda ningwa elai loye. Ofiyo naini? Ndilimeke eshi a mona madala waye a fikama pomiti ye okwa dja po ndele ta i konduda yaye ta kala naana a fa ehe na eshi a uda. Mwashindange konima eshi a popya ngaha okwa dja ko nokuli ndele naye te uya konduda nokukufa otaashi yaye opo a ye medimo londjila. Oshili, oshili nawa kakadona kange, ame ohandi shuna manga koushimba. Ndele eshi handi ka luka ko, ohandi ke uya tu ka ninge letu. Fiila okaana ketu oshisho oko. Eewa tate, ondjila yoye nai kale iwa. Osho Ndilimeke a nyamukula madala waye. Hano ina holola nande kutya oku na eshi a uda. Fimanekwa. Etukulwa letu etivali opo la xuulila po. Natu natu ye netukulo letu etitatu okatendo kotete. Neputungo okwa li lela shili a dengwa pomutima keendjovo domona. Ye a kumwa nee eshi ta, tashi mu vele osheshi ashike natango kutya omona ina hala vali okukwatelwa mo moinima yaye youndudu nohonde. Okwa hovela te lipopile ta ti, Olyelye mbela a lombwela okaana aka oinima aishe oyo? Ndele nande ongaho oshikulukadi shako otashi pitile nee peni ndi kale inaandi shi mona? Mbela ile ndi kale inaandi shi fula? Sho itandi efa shi tauluke ongubu oyo vati otashi faduka po, omu itashi di mo vali. Oshinona ondi na ashike oku shi dipaya noho, nghi na noitekulu yoluhepo. Ame meumbo lange ndele nomomukunda ou itamu kwena vali ondaka yohanona. Aame Neputungu ndi na omwenyo. Okaana aka nani oka hala okudimuna nge ko nda li ngaho ndi li nawa. Ndaluka mwashinda nge ou eshi xe a fya meumbo omu, omu ehe na eshi e na omolwa oupofi waye. Oshinima haame Neputungu lamutumbulwa, okatemu koshikuku ihaka tila epya kashamukweni. Oshikuni ihashi dimwa kodula nande nai kale yoshikungulu. Nghi na noshiduda, nghi hole ondaka yoshinamashini. Oshilongo oshi na ovanhu va pumbwa eenghono, aanamesho va hala okulya owanga. Ou Mwashindango okwa fa ehe shii nge nawa mboli. Ye oye oye kwa li nda fimaneka. Hano okudja nena oku na okumona nge ndilai. Osho nghulupela ya kala nokulipopila ngaho, yo tai Tai litange ngaho mbela natango? Manga omukulupe oo ite lipopile kepata oku, ye okuudite nokuli konhu eshi itaku popifa, hano ondaka yomunyeumbo. Efimbo eli Ndilimeke nayo meumbo okwa hangwa a dja mo, a nauka mepya. Omukadona okwa lulilwa kwaashi a uda nena. Oshili mbela ondi na okuninga lela ngahelipi opo eumbo eli ndi li fiye po? Tate nameme omolwashike va efela nge ndi ka hombole meumbo li li ngaha? Shaashi ondi shi kutya omukulupe ou ova hangwa ve mu shi nawa lela ashike ova efela nge shike? Mbela ove he na naame? Oshinima oshikwao nghi shi kutya omolwashike nda itavela omunhu ye ka li wokomwenyo noxo wange. Mbela oimalalo wange ngoo nokuli mboli? Paife mbela ngeenge onda shuna ko, otava ka tila nge ngahelipi? Mbela ashike nande ongaho, ondi na ashike okuya ko. Opo ndi ke va lombwele oshili, eshi shi li oku ndele nohombwe opo tai xulile apa. Odo oda Ndilimeke, okwa hala okuhengana omufimanekwa. Ndilimeke a lulilwa, Ndilimeke okwa hala okuhengana. Iyaa, osho ngaho omufimanekwa wange, okatendo kotete etukulwa letu etitatu opo ka xulila po. Moshikando tashi uya ohatu ya tu twikile netukulwa letu etitatu, fyeni tu pwikineni nghene Neputungu noshitenya nomona eshi tava twikile. Iya, tangi tangi unene omufimanekwa eshi wa endela pamwe nokambo koye, ou wa hala okupula kouyelele, denge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 Owa kwatafana na Alex Johannes ngaho ove wa mona Yeah.